Dans cette séance, on va traiter la leçon des ions. Donc, qu'est-ce qu'un ion? Pour comprendre qu'est-ce qu'un ion, on prend un exemple, la réaction chimique entre l'atome de chlore et l'atome de sodium. إذن لكي نفهم مفهوم الأيون ندرس ماذا يحدث خلال التفاعل الكيميائي بين ذرة الصوديوم وذرة الكلور. تعرفنا في السنة الماضية أنه خلال تفاعل كيميائي تتفكك ذرات الجزيئات التي تكون المتفاعلات وتعيد ارتباطها من جديد لتعطي نواتج جديدة. خلال إعادة الارتباط هناك ذرات تفقد إلكترونات وذرات أخرى تكتسب هذه الإلكترونات، ونعلم أن كل ذرة تتميز بعدد معين من الإلكترونات. فمثلا ذرة الصوديوم تحتوي على 11 إلكترونا، وذرة الكلور تحتوي على 17 إلكترونا. وخلال التفاعل الكيميائي ذرة الصوديوم تفقد إلكترونا وتصبح تحمل 10 إلكترونات فقط، بينما ذرة الكلور تكتسب إلكترونا وتصبح تحمل 18 إلكترونا. إذن كل من ذرة الصوديوم وذرة الكلور تغير عدد إلكتروناتهما، وبالتالي فإن اسمهما قد تغير، وأصبحت ذرة الصوديوم تسمى أيون الصوديوم وذرة الكلور تسمى أيون الكلورور. إذن كتعريف للأيون، الأيون هو ذرة أو مجموعة من الذرات فقدت أو اكتسبت إلكترونا أو أكثر. L'étude de la structure des atomes du chlore et du sodium avant et après une réaction chimique est résumée dans le tableau suivant. Atome de sodium avant la réaction, le nombre des électrons est 11 et le nombre des particules en noyau qui portent des charges positives est aussi 11. Après la réaction, le nombre des électrons devient 10, donc l'atome de sodium perd un électron et devient ion de sodium qui porte 11 particules de charge positive en noyau. L'atome de chlore avant la réaction, le nombre des électrons est 17 et le nombre de particules en noyau qui portent des charges positives est aussi 17. Après la réaction, le nombre des électrons devient 18. Donc l'atome de chlore gagne un électron et devient ion chlorure qui porte 17 particules de charge positive en noyau. On passe à calculer la charge globale pour l'atome de sodium avant et après la réaction, de même pour l'atome de chlore. إذا نحسب الشحنة الإجمالية لذرة الصوديوم، يعني قبل التفاعل الكيميائي وبعد التفاعل الكيميائي. بالنسبة لذرة الصوديوم لدينا 11 إلكترونا، يعني 11 شحنة ابتدائية سالبة. إذا شحنة إلكترونات ذرة الصوديوم هي 11 في ناقص وفي النواة لدينا 11 شحنة ابتدائية موجبة. إذا شحنة الدقائق التي توجد في النواة والتي تحمل شحنات كهربائية موجبة هي 11 في إذا شحنة ذرة الصوديوم هو مجموع الشحنتين، شحنة الإلكترونات وشحنة النواة، يعني 11 في ناقص زائد 11 في تساوي 0. إذا ذرة الصوديوم متعادلة كهربائيا. نحسب شحنة أيون الصوديوم بعد التفاعل الكيميائي. لدينا 10 إلكترونات، يعني 10 شحن ابتدائية سالبة، يعني شحنة الإلكترونات هي 10 في ناقص وفي النواة لدينا 11 شحنة ابتدائية موجبة. إذا شحنة النواة هي 11 في إذا شحنة أيون الصوديوم هو مجموع الشحنتين معا، يعني 10 في ناقص زائد 11 في تساوي زائد
إذن أيون الصوديوم يحمل شحنة موجبة، يعني فقد إلكترونا وأصبح أيونا. هذا النوع من الأيونات التي تحمل شحنة موجبة نسميها كاتيون. بالنسبة للكلور، شحنة ذرة الكلور يعني قبل التفاعل تساوي 0، لأن لدينا 17 إلكترونا و17 شحنة موجبة في النواة. بعد التفاعل يعني شحنة أيون الكلورور لدينا 18 إلكترونا و17 شحنة ابتدائية في النواة. إذن شحنة الأيون هي 18 في ناقص زائد 17 في تساوي ناقص إذن أيون الكلورور يحمل شحنة سالبة، يعني اكتسب إلكترونا وأصبح أيونا. هذا النوع من الأيونات التي تحمل شحنة سالبة نسميها anion. Donc l'atome de sodium perd un électron alors que l'atome de chlore gagne 7 électrons. Et on dit que l'atome de sodium et l'atome de chlore sont transformés en ion de sodium et en ion chlorure. La charge globale de l'ion de sodium est positive car il perd un électron et on l'appelle cation. La charge globale de l'ion de chlorure est négative car il gagne un électron et on l'appelle anion. Donc, conclusion. Un ion est un atome ou groupe d'atomes qui a perdu ou gagné un ou plusieurs électrons. Un cation est un atome ou groupe d'atomes qui a perdu un ou plusieurs électrons. Un anion est un atome ou groupe d'atomes qui a gagné un ou plusieurs électrons. Petit C remarque. نلاحظ أن الدقائق التي تحمل شحنات كهربائية موجبة والتي توجد في النواة بالنسبة لذرة الصوديوم قبل التفاعل 11 وبعد التفاعل كذلك 11. بالنسبة لذرة الكلور قبل التفاعل 17 وبعد التفاعل 17، يعني أن الدقائق التي تحمل شحنات كهربائية موجبة في النواة لا تتغير عندما تتحول الذرة إلى أيون. Donc, remarque, quand un atome se transforme en un ion, le noyau ne subit aucun changement. On passe à savoir les formules chimiques des ions. Donc, la formule d'un ion est écrite à partir du symbole de l'atome ou groupe d'atomes auquel on ajoute en haut et à droite un nombre de signes moins ou plus qui représentent respectivement le nombre des électrons gagnés ou perdus. Exemple, ion sulfate SO4 2-. 4 représente le nombre d'atomes d'oxygène. 2- représente le nombre des électrons gagnés, c'est-à-dire la charge globale de l'atome de sulfate, équivaut -2 يعني -2 نعني بها الشحنة الإجمالية لأيون الكبريتات ولا يمكن أن ننسبها إلى أحد ذراته. Donc 2- signifie -2 fois E, c'est la charge globale de l'ensemble des atomes de soufre et d'oxygène, et on ne peut pas dire qu'il appartient à l'une de ces atomes. إذا نرمز للصيغة الكيميائية للأيون برمز الذرة إذا كان يتكون من نوع واحد، أو برموز الذرات إذا كان يتكون من عدة أنواع من الذرات. ونضيف يمين أعلى الرمز عدد من الإشارات الموجبة التي تمثل عدد الإلكترونات المفقودة، أو عدد من الإشارات السالبة وتمثل عدد الإلكترونات المكتسبة. On passe à savoir les différents types des ions, يعني أنواع الأيونات. Il existe deux types des ions, cation et anion. Un cation est un ion qui porte une charge positive, c'est-à-dire il y a une perte des électrons. Exemple, Na+, K+, H3O+, Al3+, Ci2+.
et ainsi de suite. Un anion est un ion qui porte une charge négative, c'est-à-dire il y a un gain des électrons. Exemple Cl-, CO3-, NO3-, O2-, et ainsi de suite. On passe à savoir la classification des ions. Un ion est dit monatomique s'il est formé d'un seul type d'atome. الأيون الأحادي الذرة هو أيون يتكون من نوع واحد من الذرات. Exemple K+, Ci2+, Cl-, O2-. Un ion est dit polyatomique s'il est formé par l'association des atomes de différents types. الأيون المتعدد الذرات هو أيون يتكون من مجموعة من الذرات مختلفة الأنواع. Exemple H3O+, CO3-, NO3-.